Kristiina, kui sa mind ei armasta sellisena, nagu ma olen, vaata, mis Kaira kirjutas. Ma katsun normaalne olla. Ta ütles ka, kui me öösel jooksime tõlistes, ta rääkis sinuga ka, et tal on hea meel. Kui sa mind ka aitad ja toetad ja hoiad. Ma ei tea, kus piir lõpeb. Ma ei kirjuta sulle kogu aeg. Kaire seletab ka. Kurat, ma ei tea, ma ei taha rääkida. Pisteets. Pisteets. Kui sa mind ei armasta sellisena, nagu ma olen, siis vaata. Siin on vein. Rohud. Siis on pistets. Sulatame rohud siia sisse. Davai, pakka, Raimond. Ma teen sinu jaoks kõike. Sa tead, ma armastan sind väga. Ma ei kirjuta kogu aeg, sa vastad siis, kui sa saad. Aga kui sulle ei sobi see... Pistets! Kibala, bilet, suka, nahui! Truka, bilet!